Alhamdulillah, Baung telah landed. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat mancing dan sahabat subscribe yang setia kepada channel Si Jogo Kali. Kali ini saya berada di Sungai Wais Putih. Target kita kali ini adalah ikan baung. Sarapan. Siang ini kita masih di daerah Sungai Susu, khususnya kita di Ulabagan. Tutorial saya itu inilah. Pada kesempatan kali ini bagi sahabat-sahabat mancing, sahabat subscribe channel saya yang ingin buat pucuk sahabat ini, lihat video pada channel saya. Alhamdulillah bro, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Baung telah landed. Untuk sahabat mancing pulang, marilah pulang bersama-sama. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang menjelang.
kita kemarin kita masak pindang baung.